لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou tawfik, nou'nn rezwenn pou fer namaz Jummah, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou prezans e nou bann ibadat. Allah pardonn nou bann gouna, Allah pirifie nou de nou bann pese, sirtou dan sa peryod, sa lepok ki nou ete la aktielman, nou bien pre avek lemwa Ramadan. Allah donn nou tawfik nou akeyir lemwa Ramadan dan enn leta kot li'nn pirifie nou depi bann gouna, depi bann maladi spiritiel, e nou zwenn sa mwa la dan enn fason kot nou fer maximum ibadat e nou gagn maximum sawab lor la, inshallah. Lemwa Ramadan, donk, kouma nou dir, li deryer laport, li la, li pe vini lasemenn prosenn, inshallah. Avan lasemenn prosenn termine, nou pou fini rant dan lemwa Ramadan. Li inportan nou fer enn revizion de seki ena dan Koran konsernan mwa Ramadan. Se enn kiksoz ki sak ane nou abitie reviz sa, nou abitie koz sa, e enn revizion li touletan profitab. Ki Koran finn dir konsernan mwa Ramadan? Alor, nou get Soura Baqara, deziem sipara, apartir ayat nimero 183, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann selwi ki finn amenn iman. Allah, dan sa ayat la, li pe adres a bann selwi ki'nn amenn iman. Li pa pe adres avek bann dimoun an zeneral, li pe adres selman a bann mu'min, a bann mizilman. "Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum." Allah dir, roza finn preskri lor zot, roza finn fer li vinn farz lor zot, "kama kutiba alal ladhina min qablikum," parey kouma ti fer roza vinn obligatwar lor bann pep avan zot. Setadir bann oulama dan bann tafsir dir nou ki pran depi Adam alayhis salam, vini mem dan tou bann sharia ti ena roza. Roza, li pa enn nouvo ibadat sa. Akoz sa, kan ou get otour de ou, bann dimoun ki swiv bann lezot relizion, bann la osi ena enn form de karem se zot. Alor, nou, Mousalman, li pe dir nou ki roza finn fer vinn farz lor zot, parey kouma li ti farz lor bann ummat avan zot. "La'allakum tattaqun," e roza so maqsad, roza so obzektif se kwa? "La'allakum tattaqun," afin ki zot gagn taqwa. Mintnan, roza, ki vedir? Se kwa meaning de roza? Alor, roza vedir dan langaz shariat, roza so definision se enn om oubien enn madam. E nou vedir enn madam, madam la li bizin pa dan leta de hayz, seki sak mwa li gagne, non, li pa dan lepok de hayz, e ni li dan so peryod de nifas, segnman apre nesans enn ti baba. Alor, apart sa, enn madam oubien enn om, li gard roza, setadir pran depi Soubh Sadik al ziska kouse di soley, li res fin, swaf, li pa manze, li pa bwar, pa gagn relasion ant epou epouz, e fer sa avek niyat ibadat. Niyat inportan. Setadir, ou pa pe manze, ou pa pe bwar, et cetera. Ou pe fer sa avek niyat ibadat, alor sa se roza. Roza, kan finn vinn obligatwar, bann oulama dir nou, roza finn vinn obligatwar le 10 Shawwal, lane 2 Hijri. Lane 2 Hijri, roza finn vinn obligatwar. Alor, Allah dir nou, li'nn fer roza vinn farz lor nou, parey kouma li ti fer roza vinn farz lor bann ummat avan. Mo'nn dir ou ki ti ena roza dan tou bann ummat avan. Alor, pou fer nou konpran ki, o ummat de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot pa le premie ki pe gard roza. Avan zot, tou bann ummat roza ti preskri lor zot. Right? E bann muttaqi parmi bannla ti pe gard roza, alor zot pa le premie pou gard roza, parey kouma bannla finn kapav garde, osi garde, inshallah, ou pou resi gard ou roza. Li pa enn nouvo ibadat. Nou kontigne. Ayat nimero 184, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou, ayyaman ma'dudat. Se bann zour konte. Ramadan, se bann zour konte. An dot mo, li pe fer nou konpran ki Ramadan, li pa pou dire touletan. Li pa pou reste toutolon de lane. Se bann zour konte. Li pou vini, apre li pou fini ale. Bien vit li pou ale. Lane pase, komie parmi nou, e sak ane, samem nou dialog, Ramadan la inn pas bien vit. E sirtou la, letan mem pe pas vit. Letan pe pas extra vit. Alor, Ramadan osi, li pou vini, 29 ou 30 zour, selon seki Allah oule, kantite zour ki nou ena pou gagne, nou pou gagne dan mwa Ramadan, answit li pou ale. Allah dir nou, ayyaman ma'dudat, se bann zour konte, li enn sel mwa. Alor, profite dan sa enn mwa la. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Donk, selwi ki malad parmi zot, alor la, li pou koumans koz enn de bann masala konsernan roza. Rapel bien, si roza obligatwar lor nou, li farz lor nou pou aprann bann masala, bann regleman esansiel konsernan roza. Touletan mo'nn dir ou sa e touletan mo pou res dir ou. Si kikenn li enn komersan, li inportan pou li aprann bann masala de bay', kouma nou fer asa vant. Si kikenn li fer ijara, par exanp, alor depandan enn dimoun so profesion, seki esansiel pou li kone kom enn mizilman, li farz lor li. Alor la, kelke bann masail nou pou etidie, me selman si ou pe gard roza, ena ankor bann masala ki ou bizin aprann. Lontan, bien lontan, nou ti fer sertenn bann leson, apre Maghrib nou ti pe fer bann explikasion, ena bann recorded lectures, selwi ki anvi aprann, nou kapav gid li ver sa, ena bann liv tou, selwi ki anvi aprann, li pou bizin pran liv oubien li pou bizin swiv bann leson pou aprann. Parski, kouma mo abitie dir ou, si kikenn li pa konn masala roza, e li, li panse ki nou gagn drwa manze ziska azan Fajr. Azan Fajr, dizon, pe done la, zordi, 5 er mwin 5. Li dir, "Be, to kone, mo gagn drwa manze ziska azan Fajr." Be, eski so roza konte? Bechara, pran depi 5 er mwin 5, al ziska 7 er mwin 5, dizon. Komie letan ena? Ena boukou zer la, 5 er mwin 5 pou vinn 7 er mwin 5 ki nou pou fer Maghrib. Ok? Konbien? 14 er. 14 er tan. 14 er tan dan 35 degre. E li pe travay, par exanp, kom mason, li dir, "Mo pou gagn sawab lor la." Gran, gran sakrifis sa, si ou panse. Right? Gran sakrifis. Me selman bechara, li pa'nn gagn lokazion, li pa'nn gagn tawfik swiv enn leson kot pe explik li masla bazik konsernan roza. Li pa'nn interese ar sa. Be ki ou dir, so roza konte? Non, so roza pa pou konte. Sertin dimoun dir, "Be Allah pou pardone." Wi, Allah pardone, me se Allah e so Rasoul mem ki'nn met sa bann regleman la. Allah pou pardone. Ou kone, an term din, nou dir Allah pou pardone. An term dounia, nou pa dir Allah pou pardone. Mo donn ou enn exanp. Zakat, bizin donn 2.5% du bien ki ou ena, nisab. Bizin donn 2.5%. Alor, so metod se kwa? Ou pran 2.5%, fer koumadir kikenn ena 200 000 roupi, li bizin kalkile so du bien total komie arive, li pran 2.5%, li miltipliye par sa, alor li pou fer 5000 roupi. Fer koumadir kikenn ena 200 000, 200 000, nou dir 250 750 roupi. Fer koumadir li azout so lor, li azout so money ki li ena, so total ariv 250 750 roupi. Komie zakat li bizin done? Li bizin kalkile. Li bizin fer kalkil la. Nou'nn al lekol, nou kone kouma fer kalkil. 2.5% miltipliye par 250 750, oubien pe inport komie roupi li ena, li fer kalkil la, li done. E non pli, koumadir, apepre, li dir, "To kone, mo ena otan, be apepre mo donn 1000 roupi, fini." Non. Si nou ti travay zourne, fer koumadir, kikenn pe travay dan enn konpagni, so zourne se 1350 roupi. 1350 roupi 50 sou. Be ariv lafin di mwa, li'nn travay 20 zour. Ki li pou fer pou gagn so lapey? Li pou pran kalkilatris, 1350 roupi 50 sou miltipliye par 20. Gete, si pa enn 50 sou mwins oubien se plis sa, li pa pou dir, tas enn 50 sou mwins. Pou dounia, nou fer sa, nou pa fer sa? Nou fer sa. Pou din, be ki arive? Pou din, Allah maaf karega. Ok, Allah maaf karega, Allah maaf karta hai, wi. Me limem ki'nn met sa bann lalwa la. Pe konpran? Limem ki'nn met sa bann lalwa la. Alor, mwa, mo pou dir ou kelke bann masail ki ena la, me ena liv, Mawlana Fayaz Naimi inn ekrir lor roza, ena li la, gagn lokazion, pran li, lir li, get enn kout, e mo panse bann esansiel, bann ki abitie vini parmi zot, zot kone, nou'nn abitie fer bann leson. Right, nou kontigne. Allah, isi, li pe koz konsernan mariz, aw ala safar, oubien kikenn ki dan enn vwayaz, vwayazer. Vwayazer, dan langaz sharia, se selwi ki fer enn vwayaz de, alor bann oulama inn kalkil li an term kilomet, dan nou zaman, lontan ti pe dir enn vwayaz de 3 zour, me dan nou lepok, li 92 kilomet. Enn vwayaz de 92 kilomet. Me dan Moris, li pa aplike, parski ou sorti Deux Frères, ou al Port Louis, pena 92 kilomet. Ou sorti Cap Malheureux, ou al Souillac, pena 92 kilomet. Me ou sorti Moris, ou al Rodrig, la ena 92 kilomet. Rapel bien, kan nou pe dir vwayaz, pe koz sa vwayaz shar'i. Right? Li pa sa vwayaz, par exanp, kikenn pe sorti la, pe al Port Louis. Right? Aster, lor la ena enn kestion, koumadir, ena dimoun poze. Be oustad, fer koumadir kikenn li sorti, nou dir Deux Frères mem, nou landrwa, sorti Deux Frères, li al Port Louis, e answit li retourn depi Port Louis, li al Beau Bassin, e depi Beau Bassin, li vinn Deux Frères. Vedir li fer enn vwayaz dan sa fason la, li depas 92 kilomet. Konpran? Fer koumadir, be eski sa bann lalwa la pou aplik lor li? Larepons se non. Larepons se non. Sinon, ant Deux Frères, Bel Air, fer koumadir, ena 10 kilomet, pena. Me fer koumadir, ena 10 kilomet mem, si enn dimoun ale vini 10 fwa, li pa'nn fini depas 92 kilomet la? Be ou vinn vwayazer? Non. Be tousala, se bann masala, bizin kone sa. Vedir, lalwa vwayazer pa pou aplik lor kikenn ki pe vwayaze dan Moris. Si kikenn pe parti, par exanp. Kouma ou met lipie dan avion la, lalwa vwayazer pou aplike? Right? Lalwa vwayazer, mousafir pou aplike, e sa osi, parfwa ena dimoun pa kone. E mo konpran zot. Kifer zot pa kone? Parski dan Moris, li pa aplike. Fer koumadir nou ti res dan Pakistan. Me Pakistan, ou sorti enn lavil, ou al enn lot lavil, oubien dan Lenn. Sorti Mumbai al Delhi, ena plis ki 92 kilomet sa. 24 er tan dan trin, non? Hein? Dan trin, 24 er tan. Mumbai, Delhi. Be si nou ti res dan bann pei koumsa, ena dimoun dan bann pei kouma Lenn, Pakistan, toulezour zot konsidere kom mousafir. Vedir li vwayaze, li al travay enn distans plis ki 92 kilomet. Me bann dimoun koumsa, zot konn lalwa mousafir. Nou, nou pa abitie. Right? Nou pa tro abitie. Be kan nou pa tro abitie, nou pa kone. Me seki, rapel li touletan. Enn zour, si ou pe vwayaze, ou pa pe kone, demann masla. E dayer, dan liv Hajj, mo'nn explike lor la. Parski dan Hajj, dan Oumra, mo'nn trouv ena dimoun pa konn lalwa mousafir, namaz mousafir. Dapre mazhab Hanafi, li wajib si ou enn mousafir pou fer namaz qasr. Li wajib. Si enn dimoun pa fer namaz qasr, kan li enn mousafir, li pe komet gouna. E namaz qasr ki vedir? Bann namaz ki kat, kat rakat farz. Zohar, Asar avek namaz Isha. Kat rakat la vinn de. Vedir Allah li donn fasilite. Dapre bann lezot mazahib, ena bann diverzans, me dan Hanafi, li dir ou kan Allah inn donn ou enn fasilite dan vwayaz, ou diminie nonb rakat dan farz, ou oblize pran li. E bann la dir ou, alor, tou sa bann masala ena. Right. Alor, mo retourn avek Hajj. Pa Hajj, me mo retourn avek roza, parski letan, touletan limite. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin." Selwi ki malad parmi zot, selwi ki malad parmi zot, aw ala safar, oubien li dan enn vwayaz. Mo'nn fini explik ou vwayaz shar'i la. "Fa iddatun min ayyamin ukhar", alor mem kantite zour de roza pandan lezot bann zour. "Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Me kanta bann ki pa kapav gard roza la, zot bizin donn fidya a bann miskin. Alor zot bizin nouri enn pov kom fidya. "Faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu." E selwi ki fer dibien volonterman, sa li pli bon pou li. "Wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun." E si zot gard roza, sa meyer pou zot si zot ti kone. De trwa kiksoz inn dir nou dan sa bann ayat la, mo explik ou li, bazan lor explikasion de Maulana Naimuddin Muradabadi, ki li'nn explik bann masala la pou nou pli konpran li. Right. Li'nn koz malad, kan enn dimoun malad. Alor, kan enn dimoun malad, par exanp, la pe fer so. Enn dimoun genuinely li malad, sertifie par enn dokter mouselman ki konn linportans roza. Dakor? Parski dokter, tou kalite dokter ena. Me enn mouselman, li pou konpran linportans roza. Right? Alhamdulillah, alhamdulillah, ena bann dokter koumsa, ena parmi bann zelev, alhamdulillah, bann spesialis dokter ki anmemtan pe aprann din, anmemtan zot spesialis. Ena bann dokter, ou rant dan zot kabine, ou trouv Koran dan zot latab. Ena, mo pa pou pran non la live, me dan nou lantouraz, ena. Sa semenn la mem, mo'nn zwenn enn dokter spesialis, right? E li konn din, li pe aprann din. Alor, si ou rode, ou pou gagn sa kalite dokter la. Si enn dokter genuine, mouselman, muttaqi, konn linportans roza, li sertifie ki ou malad, e si ou pou gard roza, ou ka pou agrave. Alor, dan se ka, masla dir nou, ou kapav gard sa roza la dan bann lezot zour. Par exanp, si kikenn dan lete, 13 er tan, 14 er tan, li pa pou kapav tini sa roza la. Li pou malad. E genuinely, li pou malad. Alor, sa dimoun la, ki li fer, li gard roza la apre. Me li pou bizin gard roza. Si li ena kapasite, li pou bizin gard roza. Dan sa ayat la, li finn koz konsernan fidya. Right? Li finn koz konsernan fidya. Mo pou vinn lor la, me ena ankor enn kestion ki vini la, si enn madam, li ena pou donn nesans ti baba, oubien enn madam, li pe alet so zanfan, e madam la ena frayer pou so lavi oubien lavi sa zanfan la, vedir sirtou enn madam ki pregnant, alor sa madam la, li osi li kapav pa gard roza, me li ranplas li apre, li pou bizin ranplase. Li pa kapav donn fidya, e answit li dir roza la inn fini atraver fidya. Non, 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 non. Fidya, inn mansione dan sa ayat la, fidya, normalman, li aplik lor kisannla? li aplik lor seki dan bann liv de fiqh finn apel li Sheikh Fani. Sheikh Fani. Setadir, enn vie dimoun, enn vie dimoun, om oubien madam, ki linn ariv dan enn laz avanse koumsa, ki aster pena lespwar li pou regagn lafors. Li bien vie, li bien feb, laz bien avanse, li pena lespwar ki li pou gagn lafors dan lavenir, dan fitir. Sa kalite dimoun la apel li enn Sheikh Fani. Alor pou sa dimoun la, Koran finn donn li permision, li donn fidia pou sak roza ki li garde. Mintnan, montan fidia, sa se nou bann institision pou donn nou. Alor, sak ane, ou donn fidia selon kalkil ki bann oulama inn fer, inn donn ou. Aster, masla konsernan sa dimoun la, vie dimoun, ou kone parfwa vie dimoun, li kapav feb, me selman Allah retourn so lafors. Vedir, li pa retourn kouma zenn, me selman li bien, li gagn so lafors. Bann oulama, zot ekrir, zot dir, si sa dimoun la, li'nn donn fidia, answit li gagn lafors pou gard roza, roza vinn obligatwar lor li. Me mo'nn fini donn fidia. Non, to'nn fini done, Allah pou donn twa sawab lor la. Me si to'nn gagn lafors, si ou'nn gagn lafors, ou pou bizin gard roza. Mo pe lir depi liv, mo pa pe invant masla, mo pa pe donn ou. La, ena ankor enn kestion. Parfwa, enn vie dimoun, vreman, li pa pou kapav gard roza. Feb, konpletman. E li, dizon, dan enn leta kot li pa pou gagn lafors osi devan. Me selman, li pov. Li pena larzan pou donn fidia. Parfwa arive koumsa. Enn dimoun koumsa. Lerla bann oulama dir nou, sa kalite dimoun la, alor li majbour, li majbour, dan se ka, li fer istigfar, li demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala ki, Ya Rab, mo pa pe kapav gard roza, e Allah Ta'ala, inshallah, pou pardonn li pou so febles e mankman. Alor, sa se kelke bann masail konsernan roza, konsernan, vedir bann vie dimoun. Inn koz osi konsernan vwayazer. Right. Kikenn ena pou vwayaze. Taler la, mo'nn fini explik ou vwayazer ki ete, mo pa pou redir la. Enn dimoun ena pou pran avion. Be kan li gagn drwa, kouma dir, pa gard roza e ranplas li apre, li explik nou la, li dir, vwayazer ki koumans so vwayaz avan toulou'i fajr. Kikenn, li pe koumans so vwayaz, par exanp, 3 er dimatin, 2 er dimatin, avan toulou'i fajr. Enn dimoun pe koumans so vwayaz, li gagn drwa pa gard roza pou sa zour la. Dan Ramzan, ou pe vwayaze, ou pe mont dan avion 3 er dimatin, 2 er dimatin. Alor, inn donn ou enn rukhsat, inn donn ou enn permision, ou pa gard roza, apre ou ranplas li. Me si kikenn li pe mont dan avion midi, pe mont dan avion apre leve di soley, apre leve di fajr, li pa gagn drwa kit roza pou sa zour la. Nou konpran masala la? Fer kouma dir Ramzan pe rantre, nou dir samdi le 21, kikenn pe vwayaze. Right? Alor, si so vwayaz pe koumanse avan leve de fajr, alor li, li gagn drwa pa gard roza pou sa zour la. Me si diran lazourne li pe vwayaze, alor sa dimoun la, li bizin gard roza pou sa zour la. Sa se bann masla inportan. E Allah dir, "Wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun." Me si zot gard roza la dan so zour mem, par exanp, si zot vwayazer, sa li meyer pou zot si zot ti kone. Vedir, mem Allah finn donn permision pou pa gard roza, si ou gard roza la, li meyer pou ou. Alor la, remarke, kikenn ena enn rezon genuine pou pa gard roza. Li pe dir li, si to gard roza la, li meyer pou twa. Me si kikenn pena okenn genuine rezon pou pa gard roza, e li pa gard roza, sa li grav. Rapel bien, se enn gouna kabira sa. Enn gran gouna sa. E napa panse ki, kouma mo pou garde, kouma mo pou res fin, zanfan zanfan pe res fin. Zanfan zanfan pe res fin. Pa panse 14 er tan, 13 er tan, pe fer otan so, kouma mo pou tini sa roza la? Antie lemond so mouselman pe tini sa roza la. Ou kone? Nou dan Moris, nou kapav plengne pe fer so, nou kapav plengne lazourne long. Me nou lazourne long, kiler fini? Pli lazourne pli long, ki ler fini? 7 er, non? Ou'nn deza fer Isha 11 er aswar ou? Mo ti vwayaze, mo ti al Latirk. 8 er aswar, gro soley laba. Vedir, mo pa kone kouma pou dir sa, 8 er aswar oubien 8 er PM lazourne. 11 er pe fer namaz Isha. Nou, dan nou plengne, nou for, non? Al get dan bann lezot pei. Parfwa zot roza 16 er tan, plis mem parfwa. E saler, dife. Saler, dife. E nou, nou plengne. Rabbul Alamin, Allah, kan inn donn nou lord pou gard roza, Allah dir dan Koran, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah, li pa met enn fardo lor enn dimoun, enn fardo ki dimoun la pa kapav tini. Non. Kan Allah inn fer roza la vinn obligatwar lor ou, limem ki donn sa kouraz la. E nek gete, sak ane, kan Ramadan fini, avan Ramadan vini, petet nou plengne enn tigit, me kan Ramadan fini, nou bann dialog normalman ki ete, Ramadan inn pas bien vit, roza la ti fasil, pa'nn santi nanye. Nou pa koz sa? Right? Alor, ankouraz lafami, ankouraz bann pros. Roza, wi, sirtou selwi ki pe travay dan soley, selwi ki pe travay dir, selwi ki dan so pei, li pe fer iftar 10 er, 11 er aswar, 3 er dimatin, li pe bizin fini fer sehri. Alor, ena difikilte. Mem a Moris, pou sertin dimoun ki malad, petet li pou inpe pli difisil pou li. Pou enn diabetik, petet roza la li pou pli difisil. Me si pena okenn genuine reason pou kit roza, alor, roza pou res obligatwar. Right? Ou bizin konsilte ou medsin, mo pa enn medsin, me mwa mo pe dir ou masala kouma li ete dan sharia. Parski roza, se enn pilie de Lislam. Li enn pilie de Lislam. Li farz, obligatwar. Selwi ki pa aksepte lobligasion farziyat de roza, li andeor Islam. Li grav sa. Selwi ki vini dir, non, to kone, dan Islam, pena roza, pena nanye farz kom roza, naouzubillah, li andeor Islam. E selwi ki pa gard roza, malgre li ena kapasite, li pe komet enn gran gouna. Alor, ena boukou mouselman pe atann kan Ramadan vini, e li pou gard so roza, li, inshallah. Ena, inn fini plan, petet parmi zot, ena inn fini aste so lanpoul tou. Li dir, be pa fer nanye, pou fer inpe so, mo gagn inpe feb, me mo pou bwar mo lanpoul, mo pou gard mo roza. Selwi ki anvi fer li, li pou kapav fer li. Selwi ki anvi fer li, li pou kapav fer li. Mwa, parfwa, mo etone. Ena zanfan 7 an dan lekol primer la, nou bann zanfan dan landrwa. Inn gard roza, hein, inn gard roza, e li pe galoupe. Pandan larekreasion, li pe galoupe, ou dir, be, li pa pou gagn swaf sa? Non, li pa gagn swaf, li. Be zanfan 7 an, e sa, se enn mirak dan limem sa. Enn mirak sa. Kouma enn zanfan koumsa, 30 zour, li pe kapav gard so roza? Alor, inshallah, lemwa Ramadan pe vini, lasemenn prosenn, nou pou kontign avek nou explikasion. Enn de kiksoz ki mo pou dir ou ankor la. Lemwa Ramadan, normalman, nonb mousalli ogmante, ki li pa bizin koumsa. Toulezour bizin ena mousalli dan masjid. Me selman, nonb mousalli, alhamdulillah, ogmante diran mwa Ramadan. Lemo kle, rapel sa bien, tou dimoun ki la, mwa osi. Lemo kle pou, kouma dir, tou pas bien, se respe. Respe inn anleve zordi. Gran gran dimoun pena respe. Ou trouv sa lor semin, ou trouv sa partou. Respe, kan ou pe rantre, ou met ou savat kot plas savat. Ou pe rantre, ou rant dan masjid, ou respekte bann lezot dimoun. Par exanp, ou dir, be, si mo debout omilie, kikenn ena pou pase, alor, li pa bon, mo debout dan enn kwin. Respe. Respe sa bann dimoun ki pe fer ou khidmat, ki normalman li free, personn pa demann nanye. Respekte sa bann dimoun la. Ou trouv enn ti sal dan masjid, pran ti bros, netway sal la oumem. Pa dir ti sa Sarwar so travay sa. Non, li netwaye mem pou enn ti larzan. Me selman ou netwaye li. Respe. Montre ou zanfan respe. Ou mem viv avek respe. Respe masjid, respe Koran, respe roza, respe rozadar. E inshallah taala, ou pou trouv ou taqwa pou ogmante. Sa, bien, bien inportan, samem ki kom konsey mo pou done, wa ma alayna illa al-balagh.